Merhaba çocuklar. Bugünkü masalımız Çam Ağacı ve Orman Perisi. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, deve tellal iken, pire berber iken, ben dayımın beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Ben diyeyim yıllar, siz deyin asırlar önce. Büyük bir orman varmış dünyanın en güzel yerinde. Bu ormanda türlü türlü ağaçlar yaşar, hepsinin yapraklarının gölgesi ise tüm dünyaya yetermiş. Bu ağaçların birisi de büyük mü büyük bir çam ağacıymış. Hani şu dikenli yaprakları olan ve mis gibi kokan çam ağaçları var ya, işte ondanmış. Ama bu çam ağacı o kadar mutsuz, o kadar keyifsizmiş ki içinden düşünür de dururmuş. Öteki ağaçların ne güzel yaprakları var, kocaman kocaman. Ama bir de benimkilere bak, diken diken. Ne kuşlar konuyor benim yapraklarıma, ne de insanlar iltifatlar ediyor. Keşke öteki ağaçlardan biri farkım olsa, hepsinden güzel yapraklarım olsa. Günlerden bir gün orman perisi bütün ormanı gezerken çam ağacının kendi kendine konuştuğunu duymuş. Orman perisi ormanda yaşayan herkesin dileklerini gerçeğe çeviriyormuş. Bu yüzden çam ağacının üzgün olduğunu görünce onun da isteklerini yerine getirmek için yanına yaklaşmış. Orman perisi, "Söyle bakalım çam ağacı, neden üzgünsün sen?" Çam ağacı, "Orman perisi, neden bende güzel ve kocaman yapraklarım yok? Şöyle pırıl pırıl parlayan yapraklarım olsa ne kadar güzel olurdu." Orman perisi çam ağacının mutsuzluk nedenini anlamış. Hemen değneğini oynatmış ve çam ağacı aynı istediği gibi baştan aşağı kristal yapraklarla donanmış. Bir yandan ışıl ışıl olmuş çam ağacı. Çevredekiler hayran kalmış çam ağacının kristal yapraklarına. Çam ağacı o kadar keyifliymiş ki, ama bu mutluluğu uzun sürmemiş. Bir gece çıkan ani fırtına ile çam ağacının kristal yaprakları birbirine çarpmış ve hepsi kırılmış. Çam ağacı tüm yılı yapraksız geçirmek zorunda kalmış. Gel zaman git zaman derken ertesi yıl olmuş. Çam ağacı yine dikenli yapraklarında şikayet eder dururmuş. O sırada orman perisi gelmiş. Çam ağacı geçen sene başına gelenleri bir bir anlatmış periye. Bu sefer kristal yaprak istememiş. Orman perisi de çam ağacına bu sene gümüşten yapraklar vermiş. Çam ağacı yine pırıl pırıl olmuş. Gelen geçen herkes hayranlıkla ona bakıyormuş. Çam ağacı yine çok mutluyken yapraklarının gümüş olduğunu duyanlar bir gece aniden gelmiş ve çam ağacının tüm yapraklarını kopararak ağacı yapraksız bırakmış. Çam ağacı yine yapraksız geçirmiş bütün bir kışı. Gel zaman git zaman kış geçmiş, bahar yine gelmiş. Çam ağacı bu sefer ne isteyeceğini çok iyi biliyormuş. Orman perisi yanına geldiğini hemen söylemiş ona. Çam ağacı, "Orman perisi, ne olur yapraklarım ne kristalden ne gümüşten olsun. Sadece gerçek yaprağa benzesin ama çok güzel koksun." Orman perisi, "Hay hay," demiş. Orman perisi çam ağacına bir koku vermiş ki ormanın en ucundan duyulmuş. Tabii bu kokuyu duyan keçiler, kuşlar hepsi bir koşu gelmiş mi çam ağacının başına. Tüm keçiler, koyunlar çam ağacının güzel kokan yapraklarını bir güzel yemişler. Böylece çam ağacı kış mevsimini yine yapraksız geçirmiş. Gel zaman git zaman çam ağacı artık ne gösteriş istiyormuş, ne güzel yapraklar. Sadece kendi yapraklarını geri istiyormuş. Orman perisi geldiğinde ona yalvarmış çam ağacı. "Orman perisi, ben ne güzel gözüken yaprak isterim senden, ne de güzel kokan yaprak. Yine diken diken olsun ama yeter ki üstümde dursun."
demiş. Orman perisi sihirli değneğiyle çam ağacının eski dikenli yapraklarını geri vermiş.